Malawi Brief. Omvera, tsopano ndi nthawi ya nkhani masana lero pa 8 December 2025. Taoneranizi. Akuluakulu a boma ati dziko lino liyamba kulandira 50 megawatts ya magetsi kuchokera ku Mozambique pansi pa ntchito yotapa magetsi kuchokera ku Mozambique ya Mozambique Malawi Power Interconnector kuyambira mwezi wa February chaka chamawa. Nduna yona zachilengedwe mphamvu ndi migodi a Jane Mathanga polankhula lero itayendera malo a Pombeya ku Balaka komwe kudzifikira magetsiwa yati akuluakulu a Eskom atsimikizira kuti ntchito yokonzekera izi yafika kumapeto. Kuchokera ku Blantyre Kasima Obi walemba ripoti. Ngedwe mphamvu komanso za migodi a Jane Mathanga yati ndiyokhutira ndi mmene ntchito yokonzekeretsa malo a Pombeya komwe kuzifikira magetsiwa ikuyendera, ndipo ndunayi yati yalandira chitsimikizo kuchoka kwa akuluakulu a ku Eskom kuti pasanadutse mwezi wa February chaka chamawa dziko lino liyamba kulandira magetsi ochuluka 50 megawatts kuchoka ku Mozambiki. Iwo ati boma ndilokonzeka kumapereka $5 million zomwe zikufunika kuti dziko lino zilipira pa mwezi pogula magetsiwa kuchoka ku changana cha tunjoni project imene iteka mafika February ikubwerayi kuti no magetsi amene aphikidwa kuno 50 megawatts tiphatikize magetsi athu ipite pa grid pathu. Ndipo ndaonera amene azungulira ndikuona kuti zimezo zitheka chifukwa mbali yayikulu yachitika kale. Wogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Eskom Asinos Mariano anati 99% ya ntchito yokonzekeretsa malo a Pombeya yachitika kale. Mukayona ntchito mbali ya ku Malawi tili almost 99%. Malaini onse takunga, matawa onse tamanga, komanso substation athu tayiwonjezera mphamvu. Pakadali pano kampani yopanga magetsi ya Ejenko nayo atsimikizira ndunayi kuti makina ake ena kutedzani 3 omwe amapangira magetsi ochuluka 31 megawatts ndipo akhala chaka sakugwira ntchito ayambiranso kugwira ntchito pakutha pa mwezi uno. William Liabunya ndi mkulu wa kampani ya Ejenko. Monga muonera tapita pa tsogolo ndithu ndi ntchitoyo ndipo tikuyembekeza kuti pakutha pa mwezi uno 31 megawatts yatedzani 3 machine number 5 ikabwerera. Poyankhula atayendera malo atedzani, Amathanga anatsimikizira kampani ya Ejenko kuti boma lichita chotheka kuthandiza kuti Ejenko ikhale ndi kuthekera kupanga magetsi okwanira mdziko lino. Pilipa zochitika mdziko adzudzula maulendo omwe ochiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jane Ansah akhala kuyenda pomwe akuti zili ndi kuthekera kosakaza chuma cha boma. Katswiri wa za ulamuliro wabwino a George Chaima wati maulendo ena monga opereka chakudya kwa anthu omwe akhudzika ndi njala atha kuyendetsedwa ndi nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi malo moti wachiwiri kwa mtsogoleriyo akapezekeko yekha. Rachel July walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah yemwe akuyang'anira gawo la ngozi zogwa mwadzidzidzi wakhala akuyendera ena mwa madera omwe adakhudzika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi kupereka thandizo kwa anthu omwe adakhudzika ndi ngozizo. Mwa madera ena wachiwiri kwa mtsogoleriyu wayendera maboma a Mchinji, Mangochi komanso Thyolo. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino a George Chaima wati maulendowa akutsutsana ndi ndondomeko zotetezera chuma cha boma zomwe boma lidakhazikitsa zochepetsera ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito. Achaima ati zina mwa ntchito zomwe akuyendetsa wachiwiri kwa mtsogoleriyu zitha kugwiridwa ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi pofuna kupulumutsa ndalama zomwe iwo amagwiritsa ntchito akayenda. Kualola vice president kuti azikagawa mapoto, mbale za plastiki, mabeseni ya plastiki, thumba la chimanga kwa anthu ovutika. Pamene chonsecho mdziko tili ndi gawo mu ofisi ya president imene timaitcha kuti dodima ndi gawo limodzi limene limayenera kugwira ntchito imene tili ndi commissioner kumene kuchako ndogwira ntchito yawo. Ndipo mlembi wamkulu ku bungwe la akatswiri pa nkhani za ndale Amavuto Pamusi wati pali kufunika kuti ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleriyu idzifotokozera Amalawi zakufunika kwa maulendowa nthawi yabwino kuti adzitha kumvetsetsa. Anafunika kuti ofesi ya vice president izilongosola momveka bwino ulendo wina uliwonse kuti kodi ndi okhudzidwa bwanji kapena ndi ogwirizana bwanji ndi ntchito imeneyi yofuna kupulumutsa Amalawi amene akhudzidwa kapena Amalawi amene angakhudzidwe ndi ngozi zimenezi zokugwa mwadzidzidzi. Posachedwa pa mneneri mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu a Richard Mveliwa anati Dr. Jane Ansah sayimitsa maulendowa kamba kuti akufunika kukadzionera yekha momwe zinthu zilili.
Jane Ansah wadzudzula mchitidwe wa katangale omwe akuchita Akhristu ndipo walangiza mipingo kuti idzifunsa nkhosa zake komwe zikutenga katundu ndi ndalama zomwe amapereka ngati mphatso mtchalichi. Ansah anena izi dzulo pa bwalo la masewero la sukulu ya Lakeview Malawi Adventist University komwe gulu la Maseko Ngoni Heritage linakonza mwambo othokoza Mulungu polola kuti Ansah omwe ndi impi ya inkosi ya makosi Gomani 5 kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Blessings Mbewe walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Charles Ventula. Omwe anaopereka kudzera mu ulaliki wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jane Ansah wathokoza mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika pomusankha kukhala kuti akhale wachiwiri wake vice president. Malingana ndi Ansah, ichi chinali chikonzero cha Mulungu. Iwo anapitiriza ndi kudzudzula mchitidwe wakatangale omwe akuchita Akhristu ndipo ati Malawi aliyense akuyenera kutengapo gawo pothana ndi mchitidwewu. Mawu ake inkosi ya makosi Gomani 5 yati kukhulupirira kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu atumikira bwino pa udindo wake, ati kamba kuti iwo amawadziwa Ansah ngati mayi olimbikira. Inkosi ya makosi Gomani 5 yalangizanso anthu akuntcheu kuti akhale anthu ogwirizana komanso amtendere, ponena kuti dera lomwe kuli mgwirizano boma limabweretsa chitukuko mosavuta. Poyamba wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anayendera likulu la mfumu yayikulu Njolomole ku Ziyembe komwe anakathokoza mafumu pokhala nawo limodzi. Unduna wa zachilengedwe wayamikira khonsolo ya mzinda wa Lilongwe pa chikonzero chogawa mbande za mitengo kuyambira pa 6 mpaka pa 24 December zomwe akuti zithandiza kuchulukitsa mitengo mu mzindawu komanso mdziko lino. Mneneri wa undunawo Tikondani Vega wati kugwira ntchito ndi anthu okhudzidwa osiyanasiyana ndikofunika komanso zithandizira kusamala chilengedwe. Roslyn ndi Obanda walemba ripoti ili. Lilongwe igawa mbande za mitengo zokwana 30,000 kuti anthu adzale mu nyengo ya mvulayi. Chaka chatha mbande za mitengo zokwana 23,000 ndi zomwe zinagawidwa kwa anthu a mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa Parks, Recreation and Empowerment wa ku khonsolo ya Lilongwe Alan Kwanjana wati kudzala mitengo kuthandiza kuonjezera mitengo mu mzindawu. Kuyesera nditu kudzala ina kuti pakupita kwa nthawi zaka 5 zaka 10 tizakhalebe kuti tili ndi mitengo chifukwa iyi imene ikudulidwayi inachitanso kudzalidwa pamene inachitanso kumera naturally mbuyomo nde mitengo ikubwezeredwa mu nthaka kuti imene yachotsedwa tsogolo kuno tizakhalenso kuti tidakali nayo mitengo. Pakadali pano mneneri wa unduna oyang'anira zachilengedwe Tikondani Vega wati undunawo ndi odzipereka kugwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana kuti ntchito yodzala mitengo ipitirire. Tithokoze kwambiri Lilongwe City Council kuti yatenga mbali imene yofuna kugawa ku mitengo kwa anthu amene ali ndi chidwi yofuna kudzala mitengo munyengo imeneyi. Tinene pano kuti boma limalimbikitsa zinthu ngati zimene zikunena kuti ikafika nthawi ngati aliyense atengepo mbali kuziwa kuti nkhalango zathu zambiri zinawonongeka ndi nika mitengo yambiri ndithu kuti idzalidwe. Khonsolo ya Lilongwe ili ndi malo omwe amasungapo mbande za mitengo zimene zimathandizira kukonzekera ntchito yodzala mitengo chaka ndi chaka. Seasonek latsindika zakufunika kugwirana manja pophunzitsa anthu zambiri zakugwiritsa ntchito njira zamakono zophikira. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Julius Ng'oma ati mchitidwe odalira nkhuni komanso makala zikupitirira kukolezera kuonongeka kwa chilengedwe kotero nkofunika kuchitapo kanthu msanga. Rachel July walemba ripoti lotsatirani. Akuluakulu ku bungwe la Civil Society Network on Climate Change Julius Ng'oma wati ngakhale anthu ammadera ena ayamba kuonetsa kuti akumvetsetsa za njira zamakono zopangira mphamvu zambwenzera, Amalawi ambiri akugwiritsabe ntchito njira zoononga chilengedwe mu ntchito zosiyanasiyana za tsiku ndi tsiku. Ng'oma apempha adindo kuti agwirane manja pophunzitsa anthu ammadera onse za njira zamakonozi pomwe wati ndizofunikira pa ntchito yoteteza ndi kusamala chilengedwe. Analiso zinthu zina zimene asimene asamamvetsetsa kuti kodi zinthu zimagwira ntchito bwanji mwachisanzo zilingani za gasi pali mwina zinthu zambiri zimene anthu amayankhula zokhuza ndi gasi ndipo matikapitisira makampani ndi anthu akadaulo amene amadziwa za gasi akafotokoze anthu aja kumatha kumvetsetsa. Ndipo mmodzi momwe amayankhulapo pa nkhani zachilengedwe Godfrey Mfiti wati umphawi komanso kusamvetsetsa pamene njira zamakonozi zimagwirira ntchito ndi zina zomwe zikolezera mchitidwe wotcha makala komanso kudula mitengo mwachisawawa. Amfiti atsindika zakufunika kuti boma komanso mabungwe achilimike pothandiza anthu omwe amachita malonda amakala komanso nkhuni
ndi njira zina zopezera zosowa za umoyo wawo. Pakufunika pakhale dongosolo labwino lomwe lokuti kodi anthu athu amene ali opeleweredwa tingathandize bwanji kuti makamaka anthu amene amaotcha makala kuti asiye kuotcha kumeneko. Ndondomeko zamakono zopangira mphamvu zambwezera ndi ndondomeko zomwe zimapanga mphamvu mosaononga chilengedwe. Konsolo ya boma la Zomba yati sinamalizebe kubwenzeretsa zomwe zinaonongeka nthawi ya namondwe wa Fred makazipangizo zoperekera madzi abwino ndi aukhondo. Polankhula pa msonkhano waukulu okhudza madzi ndi ukhondo boma la DC wa konsoloyi a Rengard Chavula anati mijigo, mapaipi komanso zimbudzi zambiri zinaonongeka zomwe mpaka pano zina sizinakonzedwe. Kuchokera ku Zomba, Rafael Mlozo wa walemba ripoti. Pamodzi ndi abwenzi komanso ena amene amagwira ntchito zoyang'anira nkhani zokhudza ukhondo ndi madzi anali ndi msonkhano wawo woyamba okambirana nkhanizi. DC wa bomali a Reinhard Chavula anatsindika kunena kuti mgwirizano ndi umene ungathandize kuti mavuto amene akukumana nawo anthu a mboma la Zomba pa nkhani yokhudza ukhondo ndi madzi zithe, ponena kuti pakali pano bomali lidakalimbanabe ndi mavuto amene namondwe wa Fred anabweretsa. Pali ya kuwoshi kuti nakhudzidwa kwambiri ndi Second Fred. For Second Fred ucha anakokolola mapaipi amadzi, anapezeka kuti wagwesa zimbuzi, mijigo inanso kutitimira, zambiri mmakomo zinapezeka kuti nozagwayikwa kusokonekera. Ndipo kufikira lerolo kuyang'anira ifeyo mbali yathu ngati yakubomawo zambiri sitinakwanitse kuti tizibwezere m'malo mwake. Maxwell Chiputula omwe ndi mkulu wa bungwe la Heart to Heart Foundation lomwe likugwira ntchito zolimbikitsa ukhondo mboma za ndalama zoposa 1.62 billion kwacha kwa mfumu yaikulu Mbiza ndi thandizo lochokera ku Korea International Cooperation Agency anati mgwirizano uthandiza kwambiri kuti nkhani zokhudza ukhondo mbomali zipitirire. Baba tilokondwa ngati Heart to Heart Foundation kuti zatheka, koma zatheka chifukwa choti tinagwirizana tonse pamodzi, a district council, ma department osiyanasiyana komanso ma NGOs amene tikugwira ntchito kuno ku Zomba. Ndipo mkulu wona za ukhondo ku chipatala cha mbomali a Penjani Chunda anati nawo ndi okondwa kuti msonkhano waukulu ngati uwu wabweretsa pafupifupi aliyense kuphatikizapo anthu eni kumudzi. Msonkhanowu umachitika kwambiri poyang'anira mitu ya nkhani yokuti alimbikitse njira zamakono, njira zokhazikika, zopirira ku nkhani zogwa mwadzidzidzi kuti anthu apitirebe kukhala ndi moyo waukhondo. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Kukaronga akuluakulu a khonsolo kumeneko apempha mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana pofuna kuthetsa miyambo yoyipa ya makolo yomwe ikukolezera nkhanza monga kupimbira ndi kukakamizana kulowa m'banja. Poyankhula pamwambo okumbukira masiku 16 othetsa nkhanza mbomalo, mkulu wona za kusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo ku khonsoloyi a Irene Mwenerupembe anati ngakhale magulu ochuluka akuchilimika pa ntchito yophunzitsa anthu, nkhanza zikupitirira kuchitika. Kuchokera ku Karonga, Adamzunda Ninge wadzandiripotire. Othetsa nkhanza unayamba mchaka cha 1991 ndi cholinga chofuna kuziwitsa anthu zakuyipa kwa nkhanza komanso kupeza njira zopewa ndi kuthana ndi nkhanza okhuza amayi komanso asungwana. Poyankhula pamwambo okumbukira ma 616 othetsa nkhanza pa skulu ya primary ya Baka, mkulu woona kuti pakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo khonsolo ya boma la Kalonga Irene Mwenerupembe asindika kufuna kuti magulu osiyanasiyana ayenera kugwirizana ndi cholinga chofuna kuthana ndi miyambo yoyipa ya makolo imene ikukolezera nkhanza. Nkhondo imene ya gender based violence sitingathe kuitha tokha ifeyo agenda, komatu tikufunika kuti tigwire ntchito ndi anzathu a polisi, tigwire ntchito ndi anzathu akumuzi, tigwire ntchito ndi anzathu a masukulu, kuti tonse tikagwirizana nkhondo imene tikhoza kuikwanitsa. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mbomali a Robert Ngwala ali ndi udandaula ndi kukwera kwa nkhanza zogwiririra maka kukhuza ana, ponena kuti ngati apolisi achilimika pa ntchito yoziwitsa anthu komanso kukhala ndi mapulogalamu ndi mawayilesi amadera akumidzi. Wapampando wa khonsolo ya boma la Kalonga Tusai Mwenefumbo alangiza mabwalo a milandu kuti azipereka zilango zokhwima kwa anthu amene akukhuzidwa ndi milandu yochitira nkhanza anzawo. Kuyenera kuti tenge mbali pa ntchitidwe ngati umenewu. Sitikufuna kuti ntchitidwe umenewu chikhale ngati chizolowezi. Ntchitidwe umenewu umabwezeretsa chitukuko kumbuyo.
ndipo munkhani za moyo kupyolera mu msangulutso ngati njira imodzi yothandiza anthu pa malingaliro angwiro, gulu la Tiwale Arts Festival lauza anthu kuti adzimasuka ndi kufuna thandizo akakumana ndi mavuto. Mkulu wa Tiwale Arts Festival a Gideon Thole ndiye wanena izi usiku wapitawo ku Lilongwe pa phwando la ndakatulo za uthenga okhudza malingaliro angwiro. John Pokaini ali ndi nkhani yonse. Arts Festival likufuna kuthana ndi mavuto odzakamba kosowa malingaliro angwiro. Izi zikudza pomwe mavuto akula mdziko lino kuchititsa anthu ena kukhala ndi malingaliro ongodzipha. Pogwiritsa ntchito ndakatulo, Tiwale Arts Festival ikulimbikitsa anthu kuti adzifunsa maganizo ndi kugawana nzeru ndi anzawo pa mavuto omwe akukumana nawo m'moyo. Yemwe anayambitsa Tiwale Arts Festival a Gideon Thole akuona kuti ndakatulo ndi njira yabwino ndithu yothandiza kuthetsa vutoli. Tiwale Poetry Festival ndi mwambo umene uzipangika chaka ndi chaka. Motapanga lero ndi kuti chaka chamawaso tidzabweranso, tidzapitanso kwina ndiwakhaso ndi mwambo umenewu. Mmodzi mwa ndakatuli, Franklin Mbale, yemwe anakhazikitsa buku lake la ndakatulo pa mwambowu, wati ndakatulo zake zikugwirizana ndi zomwe Tiwale Arts Festival ikulimbikitsa, kamba kuti zikukamba za momwe anthu angathanirane ndi mavuto odzakamba kosowa malingaliro angwiro. Malo ano nkhani zokhudzana ndi malingaliro angwiro zimakhala zinthu zikutani zikukambidwa. Koma kuti mwina ndikongofunika kuti kuyambira lero kupita chitsogolo tikhale tikuzikamba kwambiri. Chifukwa ngakhale tikhale tikuzikamba mbuyomo zikuoneka kuti impact yeniyeni sikukhalapo. Athokozile Kadango ndi mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani zokhudza malingaliro angwiro, ndipo ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe lija la Sorry, I'm not sorry, we are all sick. Iwo ati anthu azindikire kuti mavuto sapeweka, koma adzipeza njira zabwino zothanirana ndi mavutowo. Simulinokai anthu ambiri akudutsanso munyengo zimene ngati zomwezi, komano chimene mukufunika kuti muchite mulimbe mtima, komanso nyengo imene mukudutsa muyivomere ndipo inuyo mukhale muvuto mwanu. Tiwale Arts Festival inabweretsa pamodzi ndakatulo osiyanasiyana ndi ndakatulo zolimbikitsa malingaliro angwiro. Apanso ndiye mamvera pa nkhani zathu masanano.